Co tam zobaczyłeś, aniołku? Co tam ciekawego zobaczyłeś? Ale co tam jest? Ale co tam zobaczyłeś, Niuniu? Do kogo tak ładnie gaworzysz? Aniołku? Co? Agu? Agu, agu? Ojejku, tak ładnie gaworzę, mamuniu, już. Ale do kogo tak gaworzysz? Powiedz mamusi. Co? Co tam takiego jest ładnego, Niuniu? Co tam takiego jest ładnego? Powiedz mamusi. Agu? No powiedz mamuni, co tam takiego ładnego jest? Co? Niuniu? Na coś ewidentnie się patrzysz. No, na co? No, może na butlę z mlekiem, cio, Niuniu? Na butlę? Tak? A co ta mama tu trzyma? Co ta mama tu trzyma w rękach? Co to jest? Niuniu? Co to jest? O? O? Ojejku, jaki zainteresowany, co tu mama trzyma w tych rękach? Kuci, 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 tak, co to takiego, aż się za łóżkiem drapie, tak? No. Co to takiego, Niuniu? No. Zmęczony jesteś, aniołku, cio? Zmęczony? Troszeczkę, mamuniu, zmęczony jestem. Taką na drzemkę bym poszedł, tak? Tak? No powiedz, Niuniu. La la la. Bo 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 bo. Ale gaworzę pięknie. Ach, ojej! Jak pięknie. Agu! Agu? Agu? O? Agu, gu, gu, Niuniu? Tak! Pi, pi, pi. Papa lubisz wszystkim. No to papa.